Adong do sotik, adong nami, hami na tolu, sian ibotomu do adekmu. Unang bereng sian balgana, alai bereng ma sian asi ni roha nami laho mangalehon tu ho. Denggan ma rumah tanggamu, itongku. Burju ho itongku tu lae nami on. Burju ho itongku tu marsimatua. Ingot hata ni bapa dohot uma itongku. Ingkon sangap do marnatua-tua itongku. Baen ma boi do amangboru i songon umakmu itongku da. Burju-burju ho itong. Balongkon sifat egoismi laho manghadapi angka keluargamu na baru. Denggan ma ho itong, tubuan anak, tubuan boru ma ho itongku da. Diramoti Tuhan ma angka keluargamu ate itong. Tole songon i ma daina, borungku dohot hamu i la. Tung songon i pe na boi pala dibaen dongganemu on, las ma roham da i la. Nama? Nga be.